Ye tata, yazi uthi umezi ulahlekelwe yinkukhu phayana izolo. Hayi manqakalana. Enkukhu ibinomhluziyo ongathi umhluzi kumenze fayidukwe umntu angabeleka laa nto. Hayi bo tata, kanti le nyama inkukhu kameza. Jonga qhaka lakhe. Mntana, bambe le nto. Laa nkukhu ibindihlupha kule gadi. Isitya izithole zam, andiva? Ikhaphetshu yam iphelele tu. Yilaa nkukhu kameza. Jonga qhaka lakhe mna. Iphara qhaka lakhe. Iwese le nkukhu iphara liphelele embizeni. Andiva? Eli linguwe ke ngoku iphara liphelela phi? Ize apha ecaleni ngomnyango iphuma kwayo egadini. Yandicenga le nkukhu mntanam yathi jwarha kukho into efuneka sithethe ngayo. Ndabuza mna ndingayibekela amanzi na ndiyihlambe. Yavuma. Ndabeka amanzi abili ndaqhwithela inkukhu. Benza ithini? He, tata. Inyama ingekho. Ulisela. Uthini iqala lakho? Hayi ndithi ulisele. Uthini iqala lakho kanye kanye? Hayi ndithi ulisele. Jwala khanga lakhe. Kandilali izolo. Andiyazi noba iintakumba zalapha ekhaya ngabeSuthu na. Kodwa ndiyakoka idibene umSuthu nentakumba. UmSuthu akahlukani nengubo, intakumba ahlukani nengubo. Kandilale, kandilale. Sindidla amanantsika la, kwaPlavespass.